Tini ni dinner na khamya sin bagai chen chu choi thang chu ta khai egon ha de pura chen choi thang ka ses. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk ke sang new year ni gur nan bagai khomlung bo thang nai tong layo ko logi tong ko hapo kai ching boy kinin thang lai ke plan norok jotono no happy new year ke norok tini vlog nai enjoy khalai di. So guys, belai problem ngi thanga जों khomlung thana naimani thangse manglakha yango ekoloibo bormura na ekoloibo light drop kaino naide chen tam janing thanga amnorong phunu gane naide chen tam thanga hina je pura yang nar ni gat biang mojane bai thangka amona tawaga mo nok jora nogos kifil ma thalasina amona nogo kifili nok jora so sogisino ekdom rik jing thanga chen bhaige jana ting thanga saimalia ekdom problem tai thas manglakha gai gai yang buru sangoi malari kha boro gor sin par kanani no engke boro gor bathak tona kha nor biang thalai sagan nor kha boro khumulung thanai jongmani no engke amona boro thangsi din saimar hosinai tang khajana thangsi mali engke bike problem ngai thangka tini ni dinner na khamya sin bagai chen chu choi thang chu ta khai egon ha de pura chen choi thang ka ses खत्म tini ni hai kon dinner phana asuk problem ya ko engkai o je thaingo norok no khana dio ngai phaina sin paragar ni no engkai borok chompon nogor thangai o je chen ni lok amo borok pai tui tongo tak borok tu khaise juri se thepai mang hangai jing tini nogo thangman sirani ya khai ekdom pura tower bo maya oro pura ska problem nanglakhya engkai ayang ayang ros thangai guri manai su bor bor tower man omo hai problem man laibo wasipon ya ko monek marang khatini engke o je bike ni o lok aram kha man khai ko yang borok paithuka yang mana song borok usini bla bla mo khumulungo sogi yang ngai dongkha engke plus se mayang ngai tong tong tabuk iko bormora gana nok ho tolar go singnai gena plus oda mano bongaro ekdom problem suga tini yang o je nok tongmani bo singnai be kha jotono oro bo plus krifu tini bike thepanai amos problem ngai tongkha yang ka sare ngai tongkha 3 pm se lai tongkha snama tongkha ses hi mos nama he tin nong mat ya So finally tabok se bike tingma chu kun mote cost mosto yango borok tongoi se tini morok kering kai sing tini orang tong nang mo hopong engkai finally complete engka yak rok ses guys tabok khumlungo te thalasi nai iko palkhan sin thalasi sin paran borok te tong pharo borok ban thanga ko palkhai thalasi nai jesa another night on plon skip thai oi So finally paisap ga tabu ke khumulung park bus kango ke bisingo mara ma khano naigena sarek ni 4 pm se ngai tongkha amono thang naigena ko borok le bus kango burat kabang ma wa borok burat kabang ma ayang li market jamun ka borok bamon hari oma Sengkai tabuk sa khapna ne ga ticket dog nai thekha ga da yang entry khapna ata ja sapan guri nai samne time tong stokha oma borok bamon hade bisingo step mar pura borok kabang ma buikai nai si ongkhore nogo thana ojun dongkha ga sengkai taksi mahapsi onor ono khana lama odego problem ngai doise phaimali oro kamoni bagai taksi
habai kisa guri thangnai jot guri banglaka sarik singui tong time bo nganai tong ke ba tai kanchi park close singui thangpainai amon bagai je guri mansak guri oi thangsinai ta kifilnai mangse bangseo tago sarik ngui tong ke jotono kifiljak mamang sing simisi ta khabui tongo tak si musuk borok bangko ke di borote bangkhana borok tak si tak khon si borok kobangma ekdom pura borok kobangma tak khono borok kobangma tongbai ko yango basuk no baksa phiroklai mang tonglai bai khata saring ngui tongkha ke ba tabung ke yang rest house ko tabu phaching dige thangkai nai kana tak khon borok kobangma tongbai ko ka o yang dige gur nai kana ta o je ketal snamani amon nugia khobalang ketak thang nai yang dige yang rest house ketal tangma dige thang nai mina ngo no entry sirijak ngo entry khalia ngai to yang phirok phalijak yang gur nai kana tabu khai ngo ta kisa guri khan thangsinai sarik bo sanja bongui tongkha ke yang hapukai teba mane musung sagari mi dini mood kharap jak tangi bojani bo borok kribe khe pura hari khale khale sing thangma siu sanja sing nai tongkha ke ba sanja nge camera quality rok asa hamliya pura mana ngba bagai tabung ke ongkholai sinai sarik sanja bongui tongkhaba ke norok no bisi phunuk malia onaga sorry norok saimang na tini dam problem khatini kam bagi norok nasu to phunuk malia nge ta khong khor sinai naidi tabuk phano borok asake kabangma oh my god nahari ba yango je picnic phanyana pura enjoy ke masa chalai bus gari pai nahari borok bangoni behe jamangkha oh my sini bike tank pura bus ka gosi Mare jamang suka goma. Oh gari ko motor tong bagai nya hade nice mala liya. Pura jamang la suka ekdom. Yang ogolo basang jam. Tabu ke no thang lai sinai. Bike parking khana jaga sapai ka. Tabu ke o jaga kaise igi open air market ni tong kaisa. Goro open kami kata-kata thangwa sakono habia koro tini no first time. Enggak habi naik na bisingo pakai kalau jangan aku itu nanti naik, kan orang nama orang naik, orang business skip hewan naik cungdi. Bisingo stall lo le kom, ekdom kom noko kata-kata lah, emang stall lo kom kota ini koekta sih, ekdom goro pig rok shoot khajak mano horo, Christmas ni pa ekdom pura naitok kes namjak. Ri rok kabangma oro blazer rok mokho bri rok ni bagai sweater mo bri rok bagai no yang bri rok ni bang kemo khai sere rok ni bagai ke yang ke chala rok ni bagai ta stall rok kom no ego to hotok nong tongo jaga rok le ekdom sere rok ni bagai toys rok phalo je sere rok thungjana rok je box panya rok box rok bo paiman oro na ni box kabangma ekdom box rok ekdom oro kai ye tabung ke thanglai sinai guri beke sikon sase ablamo ke belai tong hotok jaga no ekdom oro norok je phaya kongkhoi ase phai norok visit khainai phaiti ekdom tong hotok jaga no ke hampun le bomo haingjak mo je yi open air market no Hao. Angke sing nok thang sinai ke norok bai direct nok sobe mala sinai. So guys, finally tabung ke nok phai sok pakya. Tinin hai bipod kunu dino phone ngya ko mo hai. Guys norok ndugui man khana lamo te ko bike chen chok ang ko kha.
ang nizi kisa misa bike ra ekrege kisa misa bike ni somonde saimang bagise ang nizi no thebai pai si ungya kai ekdom tebo bipod nangla kemo engkai te kisa kok Francis by hambai borok no to ta jibono pogmang lag mung na help no tini borok kani tongisi borok ano sungna help khaisi om sungsura phano sung tini nogo sabai manchu borok no thangai bike ni je manui nangmani pakya ang kisa misa thebana ni rongbola gamon bag ang nizi no thebai koi फाइभ खाता उमा एकदम आसा कस्त नांगौका ओंखाय जों जे थाना हामा जागा सबै फाइया अनेक कस्तनि बिसिंथि थाङो फाइया ओंखाय दागो चेनेल साबस्क्राइब खालामनो भिडिअ नायदों प्लिज साबस्क्राइब खालामदो लाइक रेडी गैतिनि ब्लग आमसनो नाय हायना हायना राव नेक्स्ट ब्लग तो तिनो मालाय ओंखाय हेपी न्यू इयार जतरनो बाय